Waray na magpakaburubutan ka hin duro yana nga panahon kay mapakabutan-butan ka ngani. Bubutan ka ngani, ginkukuan ka la. Duduroy ka la it mga tawo. Na, ano ka la lugod, tatamak-tamakan kahit mga kuan. Ini lugod nga mga dagko nga mga ineskwelahan. Oh, adi pa. Adi pa tak yayaknon. Ini, diri ko gingangatanan. Ini lugod nga may nagpakaeskwela. Pakaeskwela, mga dagko mga ineskwelahan. Maupay mga trabaho. Hira pa lugod ini nagpapasunod hin diri maupay mga pamatasan. Ini lugod nga mga waray mga ineskwelahan. Amo lugod it mga mag-upay it batasan lugod. Nawagan ako yana dinhi it akon live, guys. Nga unta, diri gad man gihapon pagtamak-tamakan inon waray mga ineskwelahan. Baka ibaga dagko it iyo baga kinaadman. Dagko it iyo ineskwelahan, mag-upay it iyo mga trabaho. Iyo la tatamak-tamakan inon waray mga ineskwelahan. Baka mga riko, adi tatamak-tamakan inin mga pobre. Diri pwede. Yana nga panahon, diri na pwede. Taposes. Di ba, guys? An kamo gihapon nga mga pobre, ay kamo pagsige. Kita nga mga kapobrehan, ay kita pagsige nga tatamak-tamakan la kita it mga riko. Tamak-tamakan la kita it may-ada mga ineskwelahan. Asya ngani kita gintagan hin baba. Asya ngani kita gintagan hin kuan, ginbuhi kita dinhi kalibutan para may-ada kita boses, may-ada kita igkuan. Siring nga igkaato. Ano, diri pagtatamak-tamakan la kita. May-ada talaga mga tawo, diri ko gihapon gintatanan. Kay ako, kun maupay ha akon, maupay magdara mo, mas maupay ako. Pero kun maraot it pagdara ha akon, sus, tak batasan, bata, nagpapanlalabaw. Nagpapanlalabaw tak batasan, ura-ura hin kababoy. Sinising.